Amis auditeurs de Radio Arc-en-Ciel et YouTube, bonjour à vous. C'est Morissette avec vous aujourd'hui et j'espère que vous êtes en forme. En tout cas, moi je le suis. Et la semaine se termine pour certains d'entre vous et il y en a d'autres qui travaillent encore aujourd'hui et peut-être demain. Eh bien, je vous souhaite beaucoup de courage à toutes ces personnes qui travaillent le week-end. Eh bien, nous qui avons terminé notre semaine, rendons grâce au Seigneur pour tout son accompagnement, pour toute sa présence dans tout ce qu'on a fait, pour son amour et pour sa grâce également. Remercions le Seigneur de tout notre cœur. Je suis avec l'équipe de Jésus et mon guide et nous avons le plaisir d'accueillir Jérôme pour le partage de la lecture et Rosaline pour le psaume. En ce beau samedi du 13 novembre 2021, nous fêtons Saint-Brice. Saint-Brice, disciple indocile de Saint-Martin, auquel il succéda comme évêque de Tours, il multiplia les incartades avant de s'amender lors d'un voyage à Rome et de finir sa vie comme un saint homme. Eh bien, bonne fête à toutes les personnes qui se prénomment Brice. Et aussi, je ne vous oublie pas, joyeux anniversaire à tous ceux qui le fêtent aujourd'hui. Que le Seigneur vous bénisse et vous comble de grâce. Avant de commencer la lecture, invoquons l'Esprit Saint par ce beau chant. Adorons Dieu dans sa sainte demeure. Il fait habiter les siens, tous ensemble dans sa maison. C'est lui qui donne force et puissance à son peuple. Tu protèges, Seigneur, ce qui compte sur toi. Sans toi, rien n'est fort et rien n'est saint. Multiplie pour nous tes gestes de miséricorde, afin que sous ta conduite, en faisant un bon usage des biens qui passent, nous puissions déjà nous attacher à ce qui demeure par Jésus-Christ. Amen.
Saint-Esprit compte là. Mon âme lit dans la joie, ta présence, ça m'aime au réconfort. Toute la paix, toute la joie, lit remplit mon lequel. Saint-Esprit, n'a peine à l'autre qui toi. Saint-Esprit, compte là. L'âme lit dans la joie, ta présence, ça m'aime au réconfort. Toute la paix, toute la joie, lit remplit mon équerre. Saint-Esprit, n'a peine à l'autre qui toi. Dans ta présence, moi n'a la guérison. Dans ta présence, me sentis moi plus fort. Dans ta présence, moi n'a la délivrance. Saint-Esprit, n'a peine à l'autre qui toi. Là, me l'âme lit dans la joie, ta présence, ça m'aime au réconfort. Toute la paix, toute la joie, lui remplit mon lequel. Saint-Esprit, n'a peine à l'autre qui toi. Oh.
Maintenant, chers amis, je vous laisse en compagnie de Jérôme pour vous partager la lecture. Bonjour Jérôme, comment vas-tu aujourd'hui? Bonjour Morissette, moi elle est bien et vous-même? Ah moi s'il est bien mon caf. Allez, nous les partis, on t'écoute. Bonjour à tous, nous allons partager la lecture du livre de la sagesse. Un silence paisible enveloppait toutes choses et la nuit de la Pâque était au milieu de son cours rapide. Alors, du haut du ciel, venant de ton trône royal, Seigneur, ta parole toute puissante fondit en plein milieu de ce pays de détresse, comme un guerrier impitoyable portant l'épée tranchante de ton décret inflexible. Elle s'arrêta et sema partout la mort. Elle touchait au ciel et marchait aussi sur la terre. La création entière dans sa propre nature était remodelée au service de tes décrets pour que tes enfants soient gardés sains et saufs. On vit la nuée recouvrir le champ de son ombre, on vit la terre sèche émerger là où il n'y avait eu que de l'eau, de la mer rouge surgit un chemin sans obstacle et des flots impétueux une plaine verdoyante. C'est là que le peuple entier, protégé par ta main, traversa en contemplant des prodiges merveilleux. Ils étaient comme des chevaux dans un pré, ils bondissaient comme des agneaux et chantaient ta louange, Seigneur. Tu les avais délivrés. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Ainsi ont été rendus droits les sentiers de ceux qui sont sur terre. Ainsi les hommes ont été instruits de ce qui te plaît et par la sagesse ont été sauvés. Quand tu mets ta confiance dans le Seigneur, il te libère de tout obstacle. Il te fait danser sur de verts pâturages. Je te donnerai un cœur sage et obéissant, de telle sorte qu'il n'y aura avant toi et qu'il ne surgira après toi personne de semblable à toi. Avant de demander à Dieu la réussite matérielle, demandez-lui la sagesse et l'obéissance. Psaume 104. Souvenez-vous des merveilles que le Seigneur a faites. Chantez et jouez pour lui. Redites sans fin ses merveilles. Glorifiez-vous de son nom très saint. Joie pour les cœurs qui cherchent Dieu. Souvenez-vous des merveilles que le Seigneur a faites. Il frappe les fils aînés du pays, toute la fleur de la race. Il fait sortir les siens chargés d'argent et d'or. Pas un n'a flanché dans leur tribu. Souvenez-vous des merveilles que le Seigneur a faites. Il s'est ainsi souvenu de la parole sacrée. Et Abraham, son serviteur, il a fait sortir en grande fête son peuple, ses élus, avec des cris de joie. Souvenez-vous des merveilles que le Seigneur a faites.
Voilà les amis, nous arrivons à la fin de cette séquence. Je vous remercie d'avoir partagé ce petit moment de joie avec moi et toute notre petite équipe de Jésus est mon guide. Merci à Jérôme et Rosaline et un très grand merci à Mazam et toutes les petites mains qui œuvrent derrière leur clavier. Je vous souhaite une excellente journée, que le Seigneur vous bénisse et vous garde dans sa paix, sa joie et son amour. Nous nous quittons avec ce beau chant « Écoute la voix du Seigneur » de Béatrice Gobin et Étienne Garot. Très belle journée à vous, au revoir. À très bientôt. Bye bye. Écoute la voix du Seigneur. Prête l'oreille de ton cœur. Qui que tu sois, ton Dieu t'appelle. Qui que tu sois, il est ton Père. Aime la vie, oh toi qui veux le bonheur, réponds en fidèle ouvrier de sa très douce volonté, réponds en fidèle ouvrier de l'évangile et de sa la voix du Seigneur, prête l'oreille de ton cœur, tu entendras que Dieu fait grâce, tu entendras l'esprit d'audace, toi qui aimes la vie, oh toi qui veux le bonheur, fidèle ouvrier de sa très douce volonté, réponds en fidèle ouvrier de l'évangile et de sa paix. Écoute la voix du Seigneur. Toi qui aimes la vie, oh toi.